To pini neli labangso video YouTube achatai along pen puthot neli labangso video selam thusi neli rat athengno labangso alamthe kaningjedunji abangke neli ning hanghepiklo setame ningjeje pu ta un-e lapen jasemet abangke ning samsedetlo Longki Timung aphan. Lasi ilitum theklonglo je Rusmi Milikpi alangli kopi apotsi kachepathi ma. Alangli aning kejangje chot kali, alangli katherak abatai batai lapen la Longki Timung aning kedok pu chekrongsi Longki Timung inut kechokche ajoine si alangli ke bangso pirthe pen alangli do ingtungtedetsi alangli chepathilotlo. Lapen labangso alam social media along setame ilitum theklonglo, nonpu ta ingsam un-edetlo. Alam masi ingsamlo dagi, anuttin ta aning ingsamsedet. Lapen labangso aputhak kelang prongji abangke badu ta aning hanghe, neli pen chenglok setame. Neli nike ning kejangje lapen ining kekangdun, tangte hala kephovek ahemtun atum kopusi aning kangsam unpo. Aning amansi ingsamse, lapen labangso alam abangke kangsamriji puke, tongtong abangke labangso alam ke ingsam thekthedetji. La Longki Timung alangli Rusmi Milikpi aphan aning kedok pu kachekrong pen apot alangli aning kedok pamikledet. Ilitum hala Rusmi Milikpi alangli video selamsi kachethan ateng pulote, aning kedok kali lake, a-ok si kecho lake. Neli pudamji abangke laso Rusmi Milikpi aphan akai pajutkok lapen alangliphan a-ok chodet khangjanglo. Laso apotsi kopusi aning kangsam thekpo. Neli ta mathadamlo je Longki Timung dele pinso kali. Alangphan chokche pu chinilor ke iri bupra anu kaprek apinso aphan dokok asonte, alangli akai abang mesenji lapen apo aphan tame alangli nonpu anta asavet kecho ason, kejun ason, lapen kelong an tame chorap junrap longji apotlo pusi kamatha. Lapen Rusmi Milikpi aphan ta ingdeng isi hini abangke alang ta kopusi la-an a-character kehingno apinso chinilorle, kosonsi ke-iri thekthedet ma pusi pudamlo. Lapen pudun memelo. Chepathi nangne ke pusi pudun memelo lapen puta pudunlo. Seta alang kadokave angton alam chethanlo je alangli pen ke oso inutlo. Oso inut chopathedet ta Longki Timung abangke neso kali pusi pudunlang. Lapu anta Rusmi Milikpi ke alangliphan ahokpet si mathabomlo. Lapen Rusmi Milikpi pen chingkibom ahut tame inut Serli, Serlin pune, Serli pune, hala Rusmi Milikpi kethanpon alamlo. Halaphan ta amek chopalangnolang. Laso alam aputhak tame Rusmi Milikpi video along thanponlo. La-anchot kali hala alangli anipi abang ta ahem anta pachidun longle je bang nangnek choidetji pu ajoine hem pavan longledet pulo. Lapen a-ong asopi aphansi pache-envekji pulo. La kadokave angton alam alangli chethanlo. Neli rui thovai avelo, ilitum kadokave ta video along theklonglo. Si la-an tangdet ke Rusmi Milikpi tame nephan nangke-envekji apinso kalilo. Pura akehingno character an ketheklonglok tangdet ko iri bupra apinso kaprek aphan alang chingki asonte mesenji pusi ili pudam memelo. Lapen alang ta kopi apotsi ke-iri thekthedet ma kehingno character kethek tanglorpi chinilorpi ke. Je alangphan chingkilo seta anu kaprek kaprek aphan chingkilo. Lapen alangli tame, alangli pen tame aso inut chopathe setame alang chekrongkledetlo. Lapen viji an ke vilo. La-an chinilor apot ke alang iri bup tame lo pusi ili pudun meme lapen puta pudunlo. Seta alang ke matha ileppet apotlo Rusmi Milikpi abangke je nenong dotangtang, dolongvek nangji lapen nephansi nang-en nangji pu akamathalo. Seta en-edet ajoinelo alangli therak un-e, alangli kopusi laso pirthe along ne arje kachepaklangpo ma. Anu kaprek aphan aning ingsam thekthedetlo je Longki Timung aphansi alangli ining aning ingsamvetlo. Laso aning kangsam alangliphan Longki Timung pipedetlo lapen alangliphan labangso akanghon akai kedor abi aphan ke mathathedetlo, chongthuidet apotsi aning kejangji apotsi alangli ke apran chipidetlo. Anke lake Longki Timung si Rosmi Milikpi aphan ke a-ok chodetlo. A-ok kecho binonglo. Apotsi laso video kethan ateng pulote Longki Timung ke api apo aphan amahang kepaklar abang kali. Lake bang sarlam thek po ason thaksi soban plok kali, lake soban bilo. Lasi api apo atum ke pacharliji pulo. Kangdat katelo pen tame tangka kehang an tame pibomlo, lake social media along amethang apo amat ta chethanlo. Lapen alangli ke thangta chinidunde pulo. Lasi chenam apo abang ke thangta chinidunde tahai ba chinidunlo tahailo mene, ta rat angno ke alang chepaklang adalo chinidunde pusi pulo. Lapen asarpi abang tame alang kecharli angdeng ke pa-ong alang pulo, to lake mesenlo. Sitame alang isi hini akechokche thedung doji je so-arloso aphan ke pa-en-e pu tahailo. Lapen Rosmi Milikpi ahem kedunji puta nangdunri bang nang-ingnek choidetji pulo. Si laso kipu abang ke langdam pulote Rosmi Milikpi aphan ke pa-en longle, pavan longle pu a-ong asopi si pache-envekji pu aning kamatha asarpi abang lake doveklo. Laso ateng jongsi pudamlo pulote. Lasi alang kepudunji lake akam ave. A-ong asopi che-envek nangji pu abang ke non ahut ke lason akai kali. Lasi alang Rosmi Milikpi aphan kangjinso kave, kanghon kave, aning kedok dethap ajoine si hem vanre pu asarpi abang kipu ta lata isi adai thetanglo. Asarpi abang ke chinidun-et tahailo bon. Seta alangli laso arloso aphan pa-en longle pu ajoine si alangli lahai hai alam dak vanri, dak vangri, lapen therak memeji pu alam kipu. Lasi Rosmi Milikpi alang chipulo, ne ahem kedun pen apot kopilo nephan monit atum nangkangnek ikchoiji, kopilo katherakji athai do, kopi aphansi kipudamlo pusi alang ke aning chipa-oi si chirulo. Ilitum video along ta theklonglo. Lasi lake ingdeng isi abang ke Longki Timung asarpi ta chokche. Laso aputhak abang ke non alang laso kechokche ke pini ke alangli rat along therak nanglo. Lapen pini social media along tame alangliphan theklonglo je asarpi abang ta chokche puke. Lahelo, lasi abangphutin api apo tame osomar aning kachedok along, osomar aning kachehang along, neli kipudamji abang ke methang akur ajati kalidet te choklo. Lasi nening kedok arloso si van nangji, nening kedok arloso si en nangji pu alam abang kipu abang ke pini itum api apo atum tame lahai aning kachedok kachehang along abang ke khamkhe dun rai kehingno pu alam ke lalo. Non ilitum theklonglo je laso akekhamkhe labangso akekhang pen ajoksi Rosmi Milikpi abang ke chepathilotlo. Anke chepathilot pen le kejoi ke kalidet, lapen kemesen kalidet. Methang asopo tame pini social media rat athengno anong dokoklo lapen nanglitum api apo atum tame, Longki Timung ahem aporial atum tame rat along tame isi akesung abang ke dun nangkoklo. Lalo lasi labangso achatai along pen neli labangso aputhak kepudamji abang ke Longki Timung pu inut abang ke lake soban plok kali, lake soban bilo. Lasi neli halabangso Rosmi Milikpi kachethan a-video angton pen karjulong ateng pute Longki Timung aphan abang ke labangso amonit ke isi Karbi akhei angbong so-arloso aphan tame, momo tame kanghon kangjinso lapen man kipiji kalilo lake. Pima inut arloso aphan chot kali, hala kaprek kaprek aphan ta lasonsi kacholangrat akam ta klemlang lapen chingkibomlang. Lasi so-arloso atum an tame Longki Timung aphan ke akai arjon aphan abang ke nanglitum cheripik si akeme. Lapen badu le do sitame, balat badu le alangliphan chingki sitame chepajokdun plot si akeme. Lapen ilitum la Longki Timung aphan kadokave atum sitame Karbi aron ateng pen kelang phrong pen lapu kepangsamji aphan abangke laso alam ke pajutkok nangne. Lasi ahok kangsai abangke pivek nangji lapen ahok a-justice abangke pivek nangji. Lasi alang inut aning kedok kachekrong ajoine pen inut arloso aphan aduk kanghoi aning kapaduk chot kali, apran pache-endet pavir klung an apot, akai pajulut apot alangliphan sitame sodak pen ingsai nangkokpo. Lasi neli labangso video pini Longki Timung lake soban plok kali, lake soban bilo pusi ilitum chinidaklo ladak abangke. Lasi alangli jongsi soban plok pulote api apo aphan lason akesung abangke vanvedetji apotlo. Si lahai anong kepavedetji aphan ke alang sopinso, alangli ta inut monit lo apotsi lahai ke a-problem ke alangli chepasor thek nangji apotlo. Arloso kachiningri un ahutsi alangli labangso alam ke kepangsamhekji, mo alamthe o apotlo, mo nedai dokok apotlo, lapen mo pine akesung thetan apotlo, mo kopine cheplangdet apotlo pura alang halaso ahut pen ahem chepondet nangpo. Charli thekthelo pura alangli hem chepondet nangji apotlo. Batai abatai alang Rusmi Milikpi ari cherot lut ta ephonglo, lapen suicide hoi ta ephonglo. Tangte la-an angdai ke alang mo kopine mandet do pura alangli chingkiveklo, alangli aning kedokveklo apotsi alangli kecharli abang ingtonkokra Rusmi Milikpi aning kekangsamji lapen aning kedok pen apot alangli ahem chepon peme pen le alangli hem choboche choklem chodam long asonte pini lason athak manbedetji. Lapen pini lason athak klangkledetji. Pini lason athak Rusmi Milikpi alangli pran lamledetji. Lapen alangli Longki Timung asarpi sarbura ta pini lason athak rat angno social media along chenglok therak jokplotji apotlo. Lahenlo soban bi pu ke lason henlo. Lasi tu Longki Timung aphan abangke Rusmi Milikpi video along kachiningri ateng pen ningkan phli pho kali akai alang aphan aduk inghoivek nangji. Lalo neli ahin pen kipudamji abangke. Lasi pini neli labangso video Longki Timung inut nut aphan abangke arloso kachiningri ateng pen akai isi aphan tame aphan ke aduk inghoi nangpo. Lalo neli ahin pen kachiningridun abang ta aduk inghoi nangpo. Lake hengnopik apotsi aduk inghoi nangpo. La-an avelo.